Txiv Thawj koj txiav, koj twb muaj riam koj kuv thaij. Ub, plig loj tas siab yog. Neb tseem tuaj xauj qhov no los? Tseem xauj qhov no Ntxawm Voos tseem ti ti ntsia nrad, kuv saib yog tib tug tsho paug tawm plaws. Ces neb qhov no txhib no pem xwb me os. Tsis saib tsis muaj cov nplaj yam av pem tej tes thiab. Nplaj yam av. Xum no pem thiab. Yog dhia no ntsib peb tod na yog. Ib tsum dhia no pem thiab. Lom zem tiag na. Txhob muab lwg nplooj tag os. Twb ua rau kuv cov hauv no puas tshuav, twb hliv tas tsis yog. Yog tseem lwg na, tsis yog no. Xum, xum ntawd li thiab ces. Seb nyuam qhuav khiav thaum kub tas lawm, nyuam qhuav khiav thaum kub tas na. Yog luv heev os. Tawm kawg, tshuav tib tug kuv hais. Cov maum loj loj los. Ub, tus no me nyuam na. Neb xa pob tw hab yog. Ntau siab na. Peb tuaj yos hav zoov tsuag rau tej hav zoov no na. Heev tag siab na. Neb tsis lev tom wb xyov. Yog xub tsaug tim. Pom ntsia qhov. Thiab kab lug lug xwb no yog mus mus los los mus los los na. Nws tawm thaum tsis tau kub hnyiab.